Ekipa konjunta Komisaun Anti-Korrupsaun apela ba ajente Estadu sira atu labele utiliza patrimóniu Estadu durante loron boot Natál no tinan foun. Komisáriu interinu Komisaun Anti-Korrupsaun Miguel Acácio Faria hateten, iha loron Natál no tinan foun ne'e, ekipa konjunta Komisaun Anti-Korrupsaun sei kontrolu ajente Estadu sira ne'ebé mak utiliza patrimóniu Estadu iha loron boot. Nune'e KAK apela ba ajente Estadu sira atu labele utiliza patrimóniu Estadu durante loron boot Natál no tinan foun, bainhira la iha karta autorizasaun husi instituisaun. Ho selebrasaun festa Natál ne'e no tinan foun 2026, liuhusi komunikasaun ne'e KAK apela ba funsionárius Estadu tomak atu labele utiliza veíkulu no motorizadu Estadu nian iha loron boot referidus. Ida-ne'e maka KAK nia rekomendasaun. Atu garante apelu referidus, ekipa KAK sei servisu hamutuk ho Polísia Tránzitu iha territóriu tomak hodi halo auto stop iha áreas potensiais públiku sira-nian. Komisáriu interinu ne'e hateten, wainhira ekipa identifika ajente Estadu utiliza patrimóniu Estadu iha loron boot, KAK sei submete ba Ministériu Públiku tanba komete krime peculato de uso. Iya, normalmente hanesan prosesu komún ne'ebé ke ita hetan, bainhira hetan auto stop, hetan utiliza veíkulu sein karta autorizasaun, automatikamente halo prosesu kedas. Com certeza que assim, é prosesu krime komún peculato de uso. Ekipa konjunta KAK nian ne'ebé sei halo kontrolu ba patrimóniu Estadu iha loron boot ne'e kompostu husi Komisaun Anti-Korrupsaun, PNTL no Jestaun Patrimóniu Estadu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.